สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน Acer neverage.com มาท่องไปในโลกภาพยนตร์กันต่อนะครับกับ M คัทสาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ ใช่ครับ อีกหนึ่งความพิเศษของรายการเราที่นำเสนอนั่นคือพาไปดูเบื้องหลังกับการทำงานที่ไม่ค่อยได้มีใครเห็นสักเท่าไหร่กับภาพยนตร์ระดับฮอลลีวูดซึ่งช่วงนี้ก็มีอีก2เรื่องก็ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเพราะข้อมูลมีมากมายแล้วแฟนๆก็บอกว่าอยากดูเบื้องหลังแล้วก็อยากดูอีกแต่เรื่องราวของ Hobbit ก็ยังไม่หมดนอกเหนือจากการปิดตำนาน17 ปีแล้วจุดสำคัญของการทำ The Hobbit นั้นเรามีมาฝากกันวันนี้จากบทสัมภาษณ์ของทีมงานและนักแสดงและยังมีเรื่องราวของรปภ.กิตติมศักดิ์ แลรี่ของเรากับการผจญภัยที่ประเทศอังกฤษนะครับใน Night Museum Secret of the Tomb มาฝากเช่นกันครับผมนะครับแล้วก็ย้ำกันอีก1รอบครับว่าหลังจากดูเบื้องหลังแล้วเรียบร้อยครับอยากร่วมสนุกกับของที่ระลึกแบบนี้เดี๋ยวรอฟังกติกาแต่ตอนนี้ติดตามกันกับ Extra Cut ครับช่วง Extra Cut Come on, Gandalf. It was just a bit of fun. Lord of the Rings is based on such a well-loved book. So the responsibility of bringing this world to the screen is obviously enormous. And finally, the technology caught up with the incredible imagination that Tolkien injected into this story of his. And so this is the time. This is the time that this movie can finally be made. And action! We began the shoot in 1999. You know, it was the opportunity of a lifetime. Especially in New Zealand, where we just don't get to make films of this size. We never ever have. There was no expectation. There was no idea of what the movie was going to be. It was a massive undertaking. There was a lot of things that we were kind of figuring out as we went along. Been there, done that. We were inventing a lot of the technology and the way in which we could use digital tools to tell a story like this. That was all new territory. We weren't even sure if it was going to work. I'm not listening. You know, it was a big rolling adventure. You're holding onto the reins, this thing's completely out of control, but you're just trying to ride it out. And cut! Lovely last shot. Thank you, Pete. You finished it. 50 years from now, the interaction of the characters and the way that Peter has inspired everyone to commit to this story is what will last. There's not one member of the Fellowship that I don't think I'll know for the rest of my life. We were doing it together as a force, and in that way, the Fellowship became a reality. It was made with love, it was made with great care and commitment, and I do genuinely think that that spirit has made its way onto the screen. They've never before given an Oscar to what they described as a fantasy. Ever. Ever. Doing 3 movies with all the complexity and detail that these films have is something I probably will never want to do again in my life. This is the first and only time. 10 years later. B-Mark. Now we're going back. We were doing it all over again. It was a little bit like returning to summer camp. You know, so many of the people who were part of the first journey are part of this journey. He's back. We actually shot for 266 days on The Hobbit, which was exactly the same number of days that we shot on The Lord of the Rings. So I've sort of done the once in a lifetime experience twice, but not a third time. There won't be a third time. So now it's a slightly more well-oiled machine with the same charm and chaotic geniuses behind it. Pete has such an amazing ability to take on such huge stories on such epic scale. Slightly scary filming a real dragon. It's quite weird trying to shoot a dragon that doesn't exist yet. I just kept thinking of Benedict Cumberbatch's face, which is probably not good because it's not going to look like Benedict Cumberbatch. The Battle of Five Armies is going to be astonishing. Film 3 I'm actually enjoying. I think it's the best of the 3. There's a hell of a lot of action. And that's why it's called the Battle of the Five Armies, because it's got a battle in it. We're going to see a battle unlike any battle committed to film before. It all became an epic, exhausting few months of our lives. So we were all battle ready. I know myself, I did maybe 2.5, 3 weeks worth of fighting. I feel really privileged. I can now be involved in one of those battles. A huge, epic Peter Jackson battle.
What I always like about Peter is that he never has that action stuff and the battle stuff at the expense of drama, and he never has it at the expense of an emotional core. What has appeared on these screens has never been done by anybody else. There will be 6 movies that sit alongside each other. It really is the end of a long journey. As well as being gloriously entertaining, they'll be a memorable time capsule of the time in which they were made. Completing these films is better than winning a gold medal at the Olympics. Making these films was almost walking step by step with our characters as they were on their own quest. And now we're coming to the end of our fellowship. They went on the journey with us. They went there and back again. It was a very special experience. Whew, that was a journey worth going on, you know. This place is waking up for the first time, and we have no idea what's out there. I think it's safe to say that we're in a bit of trouble. I think this tone is unique to these movies, where there's adventure and there's mystery. Need some help, friend? What? But, you know, it's a comedy. When the set is populated by Ben Stiller, Ricky Gervais, Robin Williams, Owen Wilson, Steve Coogan, and Rebel Wilson, you want to see what they bring. These are just incredibly quick wits. I swear to you, your hideous doppelganger who looks a lot like the lead singer of the Counting Crows will get! On the first night at the museum, I found that we were doing a lot of improv. We were following ideas that would come to us in the moment. And so it's just become how I work. Don't look behind the curtain. Don't, no. For thou shalt reveal the little... Yeah, do that. Okay. The little wizard. That's great. You know, when it comes time to do the scene, there's the way it's scripted, and then there's some, you know, sort of leeway. Should I say, this is the last roundup, boy? Hold my hand. Why? Never mind. For me, the most fun is 2 people ad-libbing and being silly. And that's every scene with Ben. I spent the night in the reservoir. Why? I'm jobless. Yeah, but you're not homeless. That's the best thing about the job, is that you sort of get a license to not grow up. That was brilliant. So good at it. Perfect. มาร่วมสนุกกับการตอบคำถามเพื่อชิงรางวัลเป็นของที่ลึกหมวกและ Triceratops Skeleton Puzzle นะครับจากหนังเรื่อง Night Museum Secret of the Tomb คำถามมีอยู่ว่าผู้สร้างแผ่นทองคำทรงพลังของอักเมนราคือใครข้อ 1 มาเรนคาข้อ 2 เซอร์แลนสล็อตคุณผู้ชมสามารถตอบคำถามได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์ 0815514301 รอให้เวลาคุณผู้ชมนั้นตอบคำถามเข้ามาตั้งแต่ตอนนี้จนถึง1ชั่วโมงหลังรายการจบเท่านั้นนะครับและเฉลยคำถามครับเพื่อชิงรางวัลของที่ระลึกจาก Night at the Museum Secret of the Tomb นะครับที่ถามไว้ว่าใครรับบทเป็นชิลลี่รปภ.สาวแห่งพิพิธภัณฑ์อังกฤษคำตอบที่ถูกต้องคือรีเบล เวลสันครับขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับดังรายชื่อที่เห็นที่ได้รับของรางวัลเป็นกระเป๋าเป้และเสื้อจากเรื่องนี้ไปครับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์กันดีกว่านะครับเพียงตอบคำถามมาว่าคุณประทับใจภาพยนตร์เรื่องใดมากที่สุดในปี 2557 นะครับท่านสามารถส่งคำตอบมาพร้อมกับชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อของท่านนะครับมาที่ tv.mcut@yahoo.com นะครับผู้โชคดีจะได้รับบัตรชมภาพยนตร์ฟรีในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซินิเพล็กซ์ไปนะครับสนับสนุนโดยหนังดี .com และปิดท้ายแง่คิดจากเรื่องอะไรครับเป็นแอนิเมชันสุดซึ้งของประเทศญี่ปุ่นกับตัวละครสุดน่ารักตลอดการโดเรมอนกับปฏิบัติการผจญภัยครั้งใหม่ Stand by Me โดเรมอนซึ่งมีข้อคิดดีๆดังต่อไปนี้ครับถ้าหากไม่ละทิ้งความพยายามเราย่อมจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ
คล้ายๆกับสุภาษิตไทยครับที่บอกมาเลยว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ใช่ครับตั้งใจแล้วก็อย่าย่อท้อครับผมหมดเวลาแล้วครับขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะครับพารากอนซีนิเพล็กซ์ครับโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนิเพล็กซ์ที่สยามพารากอนนะครับเสื้อผ้าพิธีกรขอบคุณเบเวอรี่ฮิลส์แอนด์โปโลคลับและขอบคุณคุณผู้ชมด้วยสำหรับการติดตามครับวันพฤหัสบดีหน้านะครับพบเรา2พี่น้องได้นะครับในรายการ M คัทประมาณเที่ยงคืนทาง Modern 9 TV คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์และสุดสัปดาห์นี้คือสุดสัปดาห์แห่งวันเด็กแห่งชาตินะครับอย่าลืมพาคุณลูกๆและคุณน้องๆไปเที่ยวกันราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ